Gib mal die Tür auf. Ich glaub schon. Das passt aber auch so. Beertje. Kijk eens. Ja, veel graag. Lekker beertje, ja. Ah, hie is nog ouch ein. Hie. Ja. Michelle. Ja, niks. Guck mal hier vorne. Beertjes hier. Veel graag. Guck mal. Hier vorne, schau mal. Kann da drunter. Ey, ist das weit? Da rein. Da rein. Da knien. Da knien. Da ist er kaputt. Kijk, nog ein, nog ein, nog ein. Die knagen. Dat is leuk om eens te Bei Moni Türkapu öffern, kannst du den nicht kaufen. Ja, praktisch. Hast du auch schon mal Mistard Türkapu? Gut, oder? Mist.